bikin semua rakyat jadi sakit. Ih. Di sini kan ada kakek sakti. Kakek ngasih tahu penyebabnya, kalian mau ngasih solusinya. Malah pada berantem kayak mak-mak berebut daging kurban. Tuh, dengerin tuh kata tuh kakek sakti yang datang tak diundang, pulang tak diantar. Tuh, bos kutang jalangkung aja tahu. Aku mengumpulkan kalian ke sini karena ada sesuatu yang ingin aku bicarakan. Tapi sebelumnya, para dayang dan pengawal silakan keluar dulu karena ini pembicaraan internal keluarga. Siap, Baginda Raja. Kalau gitu saya permisi juga. Tidak usah, kamu itu bagian dari keluarga saya. Ayah ingin putri-putri ayah dan Inang Umi berembuk soal kerajaan. Lagian, ibunda kalian kan sedang konferensi Ratu Sejagat Raya, jadi tidak bisa mengikuti. Ayah bingung, kenapa bisa wabah penyakit menyerang kerajaan kita? Dosa apa yang ayah lakukan sampai-sampai rakyat kerajaan terkena penyakit semuanya? Gua asem. Hah? Yang kanan asem, yang kiri sop. Ada yang miss call. Apa yang terjadi di kerajaan ini adalah ulah Putri Arum. Karena dia telah menginjak batu bertuah milik kakek Thomas, sahabat saya di sungai. Batunya sampai retak. Dan ini adalah akibatnya. Apa? Jadi semua ulah kamu? Karena kamu semua rakyat jadi menderita. Hah? Ini semua karena kebiasaan kamu main air terus lama-lama di sungai. Kamu kan tahu, kerajaan kita ini lagi masa promo untuk mengajak rakyat dari kerajaan lain datang ke kerajaan kita. Duh, gimana sih? Please deh, Kak, aku itu nggak sengaja nginjak tuh batu. Habisan, kan kita nggak bisa ngeliat batunya. Orang batunya ketutupan air. Iya, kakeknya aja tuh yang lalai sampai batu betuanya jatuh di sungai. Ih, namanya batu kagak bisa dimis kok kayak HP kalau hilang. Jatuh pula di sungai. Kan ratusan batu tuh berserakan di sungai. Susah. Udah deh, Nang. Jangan belain dia. Dia tuh harusnya ngilangin kebiasaan main air dan lama-lama di sungai. Hello, gimana dengan kebiasaan kakak yang molor, nggak kena waktu itu? Seenggaknya kan aku nggak bikin semua rakyat jadi sakit. Ih. Di sini kan ada kakek sakti. Kakek ngasih tahu penyebabnya, kalian mau ngasih solusinya. Malah pada berantem kayak mak-mak berebut daging kurban. Tuh, dengerin tuh kata tuh kakek sakti yang datang tak diundang, pulang tak diantar. Tuh, bos kutang jalangkung aja tahu. Jadi karena ini adalah ulah Putri Arum, maka dia harus mencari sendiri obat untuk menyembuhkan rakyat. Kamu harus bertanggung jawab. Kamu harus mencari bunga yang tumbuh di tengah sungai. Hah? Tengah sungai? Asik! Berarti kita bisa berendam lagi, Nang. Yuk, Nang. Ayo. Tunggu dulu, belum kelar. Kan pergi aja. Emang udah bel? Saya kan terlalu excited buat jalan-jalan. Lu bukan excited, tapi expired. Deh, kalau nanti lu dapat bunga itu, lu bawa ke sini. Nanti rakyat bakalan sembuh. Udah gitu aja, kagak ada yang lain nih. Pesennya nambah, ketoprak. Pakai lontong, nggak pakai nasi, nggak pakai toge, nggak pakai bawang putih, nggak pakai tahu, nggak pakai bumbu kacang. Lah, kalau gitu mah bilang aja mau beli lontongnya, ngapa mesen ketoprak? Dia sih cabut. Misi Raja. Raja, ada jin nempel di tumit. Saya izin pamit. Hebat juga ya tuh kakek. di sini? Ah, kata GPS mah lewat sini. Emang di sini. Ah, nanya mulu kayak karyawan baru. Udah, ikutin aja. Ada genderuwo nggak di sini? Genderuwo. Paling tetangganya. Ini ngapain sih ah? Kayak naik ojek belakang depan begini. Ih, apaan sih? Ah, takut kan? Ah, bercandanya nggak jelas, nggak lucu juga. Oh. Udah ah. Nih, kita makan aja dulu sini, kita istirahat. Kalau bakal bikin dulu. Aduh. Ini makan nih. Ah. Refleksi dah, enak nih. Ah, tukang pijit kayaknya di sini ya harusnya ya. Inang kenapa, Inang? Ada perahu. Perahu. Hah, ngapain sih di belakang gini ah? Kayak bakul jamu. Ada keluarga bangsawan ini di sini. Enaknya kita culik terus kita kasih harga berapa ya? Nih, ini bangsawan nih. Ayo bangsa jin. Udah tahu. Kalau yang ini sih, ayah yakin pasti laku, Bos. Tapi kalau yang modelnya kayak kerupuk kering ini, ayah nggak yakin nih bakal laku nih. Songong lo. Jadi bagaimana nih? Lewat sini mau selamat atau bagaimana ya? Ntar aja selamat ini kalau gue ulang tahun. Bukan itu maksud gue. Gimana ini Putri? Gini aja deh, gini aja. Gini aja, kita damai aja deh. Gini aja deh kita kasih. Wih, duit tuh, Bos. Terima gak nih? Ambil, Bos. Akhirnya kita bisa pesta juga. Nah, pesta aja mendingan ya. Bareng deh temen lo. Yaudah deh, lo pergi deh sekarang deh. Makasih, maaf. Kabur! Bos, dapat berapa, Bos? Buka, Bos. Pesta nih kita nanti malam. Wah, apa-apa nih penipu dia. Ya, Bos, baru aja ngerampok. Berarti besok kita nguli lagi di pasar. Pelan-pelan. Ini kan dia tua. Ah. Ini premannya udah kagak ngejar kita lagi deh. Emang enak makan paku. Kita kan sengaja bawa paku ya kan, biar penjahat-penjahat nih kita kasih gituan. Aduh, capek. Inang. Apaan lagi sih, lapar mau makan? Ada. Ah, bercanda. Ulangan. Ular gede. Aduh, ngapain sih? Saya adalah penjaga hutan ini. Kalian mau pergi kemana? Ada niat apa kalian datang ke sini? Kita mau ke sungai. Kita mau nyari bunga yang tumbuh di tengah sungai. Kita mau nyembuhin rakyat-rakyat kita yang kena wabah penyakit. Di sungai itu tidak ada bunga semacam itu. Ah, bohong kali. Orang kata kakek sakti, kalau kita menemukan bunga itu, rakyat-rakyat aku bakalan sembuh. Berarti kakek tua itu tidak sakti. Sudah, lebih baik kalian pergi sana. Hah? So tahu nih. Kita nggak bakal mau pergi, kita mau tetap ke sungai. Dan saya mencium bau kutukan dari dalam diri kamu. Lebih baik kalian tidak usah pergi ke sungai itu. Terserah kalian. Yang pasti saya sudah ingatkan. Apa itu yang kalian bawa? Loh, datang ke sini cuma buat nanya makanan apaan. Laper loh. Nih, gua kasih nih. Apa isinya? Ada makanan Padang, Rendang. Ambil aja dulu ya. Ayam pop, otak biar mikir. Nih kalau mau makan, tangan cuci dulu. Udah diam, nanti gue caplok. Jangan, kita mau pergi dulu ya. Ayo, ini bisi. Lewe-lewein lu, mentang-mentang gede badan lo. Duduk aja Inang, capek tau. Semua dong, 46 Putri. Si jauh ya, Nang? Enggak jauh kok. Tinggal 2 belokan lagi, belok kanan, belok kiri. Di mana-mana kalau belokan itu cuma 2. Belok kanan, kiri. Udah cuma itu doang. Kalau datang tahu blocking dong. Main tengah aja. Maaf, muka lu kayak helipad, makanya gue di situ. Tuan Putri, nasib rakyat dan kerajaan ada di tangan Tuan Putri. Jadi Tuan Putri harus semangat. Tapi aku capek. Di sini kayak nggak ada yang seger-seger gitu ya. Kayak es krim lah, kayak burger, pizza nggak ada ya? Nggak ada. Tuan Putri harus bertanggung jawab atas semua ini. Karena Tuan Putri telah menyebabkan batu betua itu pecah. Jadi Tuan Putri harus menemukan bunga teratai di sungai. Iya. Oke kalau gitu. Sekarang saya pergi dulu. Wah, orang main ngilang-ngilang aja. Emang dia kagak bisa gitu ngajak kita hilang bareng ya, biar nyampe sungainya bareng gitu. Pada jalan capek lagi. Dateng tau blocking tumben. Udah belajar tadi. Nggak apa-apa nih. Bisa. Jangan deh, jam 3 deh. Nggak apa emang. Nanti ketilang. Ya, ketilang emang naik motor, ketilang. Iya. Kalau gitu berdua mau. Ayo bisa. Ganti-gantian. Ganti-gantian. Ayo dulu. Ayo. 1, 2, 3. Ya bang, susah banget bang. 1, 2, 3. Bisa nggak bang? Nggak bisa hilang nih. Tapi emang. Dikunci stang gue. Bisa ya? Ayo, siap ya? Udah. Aduh, cuaca jelek.